Лука Никифорович Хардонов аатынан Маар орто оскуолатын онус кылааһын коллектива. Софрон Данилов ийэ барахсан. Отчуттар миэхэ манныгы кэпсээбиттэрэ. Сайын үһү, куйааһа бырдаҕа олус үһү. Колхоз отчуттара ортотугар улахан күөллээх алааска үлэлии сылдьыбыттар. Арай биир эмэ умайар уот куйаас күн алаас уҥуоргу өттүнэн, дьон суох сиринэн иһэ кырдьаҕас тыаттан мөөкүрүйэн киирбит. Ойуурдааҕы оҕонньор урут даҕаны бу күөлгэ киирэн сөрүүкүүр, бултуур-алтыыр идэлээх эбит. Күөл кутатыгар батыкчахтаабыт суола ииһэ баһаам эбитэ үһү. Эһэ бу сырыыга ууга сытан сөрүүкүү туһат санаата суох эбит. Күөл кытыытыгар кэлээт, тыы тиксэр оломунан иһирдьэ киирбит уонна чочумча уона одуулаан хамсаабакка туран баран, уҥа баппаҕайынан охсуолаан, күүдэритэ-күүдэритэ кытыы диэки хаһыйан испит. Ол аата балыктаабыт дьүһүнэ үһү. Балачча оннук хаһыйбахтаах хонууга тахсан, от быһыытынан тиҥсирийэ-тиҥсирийэ төттөрү-таары сүүрэкэлээбит. Сүүрэкэлиириттэн сыһыылаттаахха соһо бултуйбатта дылы үһү. Малыйбатыттан кыыһырдаҕа буолуо, кытыыга уунан турбут иирэ талахтары лөглөрүтэ тардан киэл элиттэрбэт уонна дьиэтин диэки даадардыы турбут. Сарсыныгар эһэ эмиэ киирбит, бу сырыыга кустуур санааламмыт, кута хоһун кэһэн, уҥа-хаҥас охсуолаан, тыас-уус бөҕөнү түһэрбит. Ийэ кустар хаахырыыллара, оҕо кустар мээтиргэһэллэрэ өй-мэйдээх тулуйбат күүгэнэ саҕаламмыт. Кынаттаммыт кустар өрө көтөн күлүбүрэспиттэр, арый обургулар ийэлэрин батыһан үөскэ устан субуллубуттар. Эһэ буоллаҕына хомуру үнтү кэһэн күөл арҕаа уһугун диэки баран испит. Онно ийэ чыыкымыйа оҕолорун күн бэҕэһээ күөл кытыытыгар саҥа киллэрэ сылдьыбыта үһү. Чыыкымай оҕолоро эрэйдээхтэр эһэ аһылыга буолуохтара диэн аһына санаабыттар отчуттар. Куттаарылар ыраахтан хаһытаспыттар да, эһэлэрэ хата бөрөгө кыһаллыа быһыыта биллибэтэх. Онтон дьэ били булчут кырдьаҕас арҕаа уһукка тиийэн эрдэҕинэ, ийэ чыыркымай муҥнаах көтөн сыргынйан тахсыбыт. Итиэннэ бэйэтинэн мэҥиэлээн оҕолоруттан тэйитиэн баҕардаҕа буолуо, субу эһэ айаҕын иннигэр тырыпыныйа сатаабыт. Булчут кырдьаҕас ол мэҥиэни хаппатах хомус быыһын тиҥсирийэ-тиҥсирийэ барбытын курдук баран испит. Чыыркымай хайыан да билбэккэ ыксаан биир сиргэ дайбанан тырыбынайа тураахтаабыт. Онтон эмискэ өрө кыырыйан тахсыбыт уонна аллараа сүттү сурулаан түһэн субу оҕолоругар чугаһаан эрэ эһэҕэ сүүһүгэр сыыйыллыбыт. Эһэ күтүр суһумтаҕай муҥунан өмүрээн икки илин атаҕынан адаарыппыт хомус быыһыгар күр гына түспүт. Кута кэбиринэҕинэн үгэҕэ киирбит баҕайы. Оччоҕо үлүгэр ыарахан утуйуу дуо, эһэ охтубут сиринэн быһа ыстаммыт. Булчут кырдьаҕас бүтүн тоҥ күөс бастыҥын сордонон, түгэҕэр оборо сытар кута быыһыттан нэһиилэ оронон, тирэхтээх сиргэ үктэммит. Хонууга түүтүн уутун тэбэнэр бокуойа суох тыынын тэскиллэ тыатыгар ыстаммыт. Онтон ыла күөлүгэр бултуу эргиллибэтэҕэ үһү. Чыркымай сордоох хомус быыһыгар көһүйэн сытаран киэһэ туу көрө киирбит уолаттар булбуттар. Оҕо чыркымайдар күһүөрү халыҥ үөр буолан соҕуруу көппүттэр. Отчуттар сөҕүрэн эрэр кутаа аттыгар хойуу дьайыы бурулата олорон харса суох чыркымайы хайҕаан өр сэһэргэспиттэрэ. Онуоха арай биир кырдьаҕас оҕонньор баара кыттыбатаҕа. Сэһэргэһии түмүктэниитэ эдэр дьон тыл эрэйдэри көрбүттэригэр эрэ кини үһүөйэх тылынан туомтуу байбыта. Ийэ буоллаҕа дии. Оннук, ийэ таптала умайар уокка да, дириҥ далайга да киллэрэр, хоргуһу да хорсун, мөлтөҕү да күүстээх оҥорор. Ийэ барахсан. Ийэ барахсан.